Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphulisa nephathi lendaba ke ziphumile zokubana ke iKaizer Chiefs ke nayo ithande ukunxunguphala emva kokubana ke oogqirha bathe bakhupha ke indaba zokubana ke uRashin Dokli nizawumazi uRashin Dokli ke into yokubana ke ngomnye center back ke zikanapi olithembe elikhulu pha ngasemva umfana omdala kuthiwa ke la injury yakhe yamqhuba ke desede kuphela isizini uzawubuya ke kwisizini ezayo kanoba saphinda adlale ngoku ngenxa ke ye-injury umfana omdala wathi walimala phaa edolweni. Nizawukhumbula into yokubana ke iKaizer Chiefs okanye umlumzana uNapi ebethe ufuna ukumphumza kwezi matches ezithile, so into yokubana ke i-injury yakhe umfana omdala ke ithanda ukuhambela phambili kanti akalazange luwinayo. Bathe oogqirha xa bemjonga bathi no, lo mfana kanoba sabuya wobe sekuphela isizini yawubuya ke kwisizini ezayo, into ethetha ukuthi kumfana kaDokli lo akazuba sabuya phaa kuKaizer Chiefs. iKaizer Chiefs ke yawuqhubeleka ijonga phaa komsimango njengoba la kumfana omdala ke ebenguye bethatha indawo yakhe kwezi match ke siphuma kuzo. Enye into ke phinde yathi into yokubana ke nawukhumbula into yokubana umfana omdala lo ebebizwe phaa kubafana bafana ebekhona ke squad ke esizawudlala iqualifiers ke ze-World Cup phaa xa bedlala neBenin kunye ke neLesotho. Ebekhona umfana omdala ke kweso squad, ngiya kuphela iplate yamela ke Kaizer Chiefs phaa phantsi kwesandla sikaHugo Broos kunye ke noHugo Broos yatsho umfana omdala uthi ke loo nto ezo ndaba zithande ukumlimaza entliziyweni ngoba ke umfana kaDokli lo ngomnye wamathemba wakhe phaa uHugo Broos, ngoba ke umfana omdala umsebenzi kakhulu uba ndiyakhumbula phaa kwiimeshi ezintandathu phaa kwi-AFCON umsebenzi kakhulu umfana lo elithemba lakhe. Uthi ke ngoku xa kulimala yena loo nto ithi maphinde ahlale phantsi nguHugo Broos azame ukuqwalasa into yokubana ke ngomphi na umdlalo ozomthatha avale indawo yakhe okanye yeyiphi na idifenda azokuyithatha ke ireplace phaa umfana kaDokli lo, njengoba umfana omdala ke sele ngaphandle. Sekucaca into yokubana ke umfana omdala ke njengoba besitsho oogqirha besithi ke umfana omdala le injury yakhe lapha edolweni ke izathanda ukumsokolisa. Mele iKaizer Chiefs ingakhawuleza umfana omdala ke imsifake ngaphakathi, mayisemlinda umfana omdala aqhubeleke ke ehleli ngaphandle nesa ke i-injury yakhe ude kuyophela le season. Nawukhumbula ke into yokubana ke baphulaphuli ke uba sibala kakuhle noma sekushiyeka iigames eziyi-9 10 kuKaizer Chiefs ukuphelela season, into ethetha ukuthi ke ezo games umfana omdala ke uzobe ngekho kwabe kudlala phaa umsimango. Nawukhumbula futhi into yokubana ke iKaizer Chiefs yile ikwi-semi-finals ke ze-Nedbank Cup, abafana abadala basalinde phakathi kwe-Sundowns kunye ke neseCoco United into yokubana ngomphi na abazawubambana naye phaa kwi-semi-finals. Nalapho ke le ndodanyana ke yakwaDokli izobe ingekho ke kulo semi-final baphulaphula. Kawuqhubeleka ke kusetyenziswa phaa uGiven Msimango ngakwendlela ke iKaizer Chiefs ekubonakala ngakhona, ngoba ngoku ayinayo enye option ngoku nguGiven Msimango ozoncedisana phaa noMiguel phaa kulaa center back kuphela desekade kuyophela ke ezi games ke zishiyekile. Injalo ke baphulaphula indaba ke sinephathi leyo naphaa ngeqela ke leKaizer Chiefs ke nani ke ndingake ningene nitshone into yokubana ke niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.